Mae Gresford yn enwog am ddau beth. Ar un llaw, yr eglwys, sydd â'i chlychau un o 7 rhyfeddod Cymru, ac ar y llaw arall, y diwydiant glo. Ym mis Medi 1934, fe ddaeth y byd i wybod am Gresford, oherwydd fe laddwyd dros 250 o lowyr mewn tanchwa a gymerodd le 2000 o droedfeddi o dan wyneb y ddaear. Ond nid dau beth ar wahân ydy'r eglwys a'r diwydiant glo. Mae yna gysylltiad, a hwnnw'n gysylltiad agos, oherwydd mae'r eglwys yma wedi sylfaenu ar biler o lo. A'r hyn sy'n nodedig yn y berthynas rhwng yr eglwys a'r diwydiant glo ydy fod awdurdodau glofa llai mên rhyw filltir a hanner i'r awr y ffordd na, cymaint gwerth masnachol y glo wedi cytuno i beidio a chloddio yr haen o lo sydd yn rhedeg o dan yr eglwys rhag cofnod nhw dan seilio'r adeilad, sydd ar hannau ohono fo ymdyn ôl cyn belled ar 15fed ganrif. Bellach mae yna berygl newydd yn wynebu eglwys Gresford. Mae yna blaniau ar droed i adeiladu ffordd drwy'r pentre o Gaer i Wrecsam. A mi fydd hyn yn golygu y bydd naws a chymeriad y pentre yn cael ei newid yn gyfan gwbl. Beth fydd yn digwydd? Wel, dewch ni weld. Y goeden acw sy'n cymerwydden sydd wedi dod yma am genedlaethau. Mi fydd rhaid i honno gael ei thorri lawr. Y Griffin Inn wedi bod yma ers canrifoedd, mi fydd hwnnw'n dod i lawr hefyd. Ac yn ogystal â hynny, mi fydd y ffordd wrth redeg ffordd hyn yn pasio o fewn ychydig latheni i'r eglwys ei hun, ac felly yn datgysylltu yr eglwys o'r wrth y ficerdy. Mae'n ymddangos felly fod gan yr eglwys sydd wedi cael ei sylfaenu ar y graig elyn newydd, nid y bwrdd glo, ond y cyngor sir. Mae'r cynllun yma wedi cael ei gladdu a'i atgyfodi ers 7 mlynedd. Ar hyn o bryd ydy'r pentrefwyr ddim yn siŵr iawn beth sydd yn digwydd. Yn 1961 fe roddwyd nifer o gynlluniau ger bron y cyngor ynglyn â'r hediad y ffordd, gydag addewid y gwneud ymchwiliad gyhoeddus. A dyna'r tro olaf i trigolion glywed dim. Mae'r cyngor wedi bod yn fyd ar y mater am 4 blynedd, ac mae pawb yn gobeithio fod y distawrwydd gweinyddol yn golygu fod pentref Gresford yn ddiogel oddi wrth rhythr a thwrw byddarol y traffig, ac yn bwysicach na hynny, y bydd eglwys Gresford gyda'i traddodiad gyfoethog a'i gorffennol lliwgar yn aros i'r dyfodol.